מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא, מסכת עירובין, דף מ"ח, עמוד ב', מ'וועט אנהייבן מיט א קורצע הקדמה. האבן מיר געלערנט אין די משנה א פאל, ווען דו האסט דריי שכנים וואס איינער וואוינט לעבן צווייטן, יעדער האט א אייגענע הויז מיט א אייגענע חצר פאר זיך, און פון די חצר קען מען ארויסגיין צו די רשות הרבים, אבער די חצר איז אויכעט אפן צו זיין שכן'ס חצר. איז יעצט וואס זיי ווילן טון איז, בעצם ס'הייסט אין זיין אייגענע חצר אוודאי קען ער טראגן דאס איז נישט קיין שום פראבלעם פארוואס? וויבאלד ער קען ארויסגיין אליינס צו די רשות הרבים, דארף ער נישט צוקומען צו זיין חבר, מילא יעדעמ'ס חצר פאר זיך איז okay, ס'האט נישט קיין שייכות צום צווייטן מילא דארט קען ער אוודאי טראגן. יעצט אבער טאמער ווילן זיי טראגן צו איינער צום צווייטן, דארפן זיי אלע מאכן עירובי חצירות צוזאמען, און מילא דעמאלט זאג איך אז ס'איז אזוי ווי איין גרויסע חצר, און ס'איז נאר דא איין באלעבאס אז יעדער איינער האט א חלק אין דעם, מילא זאג איך אז ס'נישט קיין אז ער גייט נישט פון זיין חלק צו יענעמ'ס חלק, נאר ווייל ער האט אויך א חלק אין דעם, זאג איך אז די חצר באלאנגט אויך צו אים, און ממילא קענען זיי טראגן איינער צום צווייטן, דאס איז נישט קיין שום פראבלעם. יעצט דא געווען אונזער משנה פארציילט אז וואס דו האסט געהאט די דריי הייזער איינס לעבן צווייטן, די פראבלעם איז אז זיי האבן נישט געמאכט קיין עירובי חצירות צוזאמען, איז אונז האבן דא איינס צוויי מיט דריי, איז איינס האט געמאכט עירובי חצירות מיט צוויי, און שפעטער דריי איז געגאנגען געמאכט עירובי חצירות מיט צוויי, אבער די איינס מיט דריי ס'הייסט גאנץ לינקס און גאנץ רעכטס זיי האבן קיינמאל נישט געמאכט קיין עירובי חצירות צוזאמען, איז זאגט די משנה וויבאלד די צוויי פון די זייטן ס'הייסט גאנץ רעכטס און גאנץ לינקס וויבאלד זיי האבן נישט געמאכט קיין עירובי חצירות צוזאמען, קען זיי נישט טראגן, ס'הייסט אריין צום מיטן קענען זיי ברענגען, אבער פון אריבערברענגען פון איינס ביז דריי דאס קען מען נישט טון, איז אויף דעם גייט די גמרא גייען מיר יעצט ארום רעדן, זאגט די הייליגע גמרא, זאגט די משנה, געשטאנען די משנה, ושתיים החיצוניות אז זיי קענען נישט טראגן איינער צום צווייטן, פרעגט די גמרא ואמאי, פארוואס זאלן זיי נישט קענען טראגן צו איינער צום צווייטן, כיוון דהוו להו חיצוניות בהדי אמצעית, וויבאלד די פון די זייטן, אז סיי איינס האט אריינגעלייגט א עירוב אין צוויי און סיי דריי האט אריינגעלייגט א עירוב אין צוויי, אויב אזוי הוה להו חדא קומט דאך אויס אז דער מיטלערע חלק האבן זיי א חלק וואס איז צוזאמען, אויב אזוי זאלן זיי קענען זאגן אז די גאנצע זאך איז אזוי ווי איין גרויסע משותפ'דיגע פלאץ, ווייל זיי זעהט זיך אז זיי האבן common ground וואס זיי זענען צוזאמען, אויב אזוי זאל איך קענען נעמען א עירוב אויך פון איינס צו דריי אדער פון דריי צו איינס, און מילא וואס זאגט די משנה אונז אז די צוויי פון די זייטן קענען נישט טראגן איינער צום צווייטן? און די גמרא גייט יעצט ברענגען צוויי תירוצים צו דעם, זאגט די גמרא אמר רב יהודה כגון שנתנה האמצעית עירובה בזו ועירובה בזו, אז דא רעדט זיך נישט אזוי ווי אונז האבן פארשטאנען אז איינס האט אריינגעלייגט אינמיטן און דריי האט אריינגעלייגט אינמיטן, ניין, דא רעדט מען פון אזא פאל אז די מיטלערע, די צוויי איז געגאנגען אריינגעלייגט א עירוב אין איינס, די מיטלערע געגאנגען אריינגעלייגט א עירוב אין דריי, און ממילא די מיטלערע חלק, ס'הייסט אין חצר נומער צוויי, האבן האט קיינער נישט קיין שותפות דארטן, זיי האבן נישט קיין שייכות אריין דארטן, און ממילא ווייל איינס מיט דריי האבן נישט קיין חלק אינמיטן, וועגן דעם קען איך נישט זאגן אז די גאנצע חלק ווערט אזוי ווי איין גרויסע פלאץ, מה שאין כן טאקע אויב וואלטן זיי געלייגט זייער עירוב, הייסט וואלט איינס אריינגעלייגט אין צוויי און וואלט דריי אריינגעלייגט אין צוויי, זאגט רבי יהודה ביסטו גערעכט, אין אזא פאל קען איך טאקע זאגן אז זיי האבן א חצר משותפת ממילא קען מען טראגן. זאגט די גמרא ווייטער, רב ששת אמר, רב ששת זאגט, אפילו תימא שנתנו עירובן באמצעית, קען זיין דא רעדט מען אפילו אז וואס זיי האבן יא אריינגעלייגט זייער עירוב אריין אינמיטן, דאס הייסט איינס האט אריינגעלייגט אין צוויי, דריי האט אריינגעלייגט אין צוויי, דעם און טאקע אזוי ווי אונז האבן פארשטאנען ביז יעצט. איי אויב אזוי וואס טענה'סטו מיר אז זיי קענען נישט טראגן, אבער לכאורה האבן זיי דאך א חלק וואס משותפת צוזאמען, זאגט די גמרא ניין, כגון שנתנוהו בשני בתים, דא רעדט זיך עס אז זיי האבן עס אריינגעלייגט אין צוויי פארשידענע הייזער, הייסט טאקע איינס האט אריינגעלייגט אין צוויי, דריי האט אריינגעלייגט אין צוויי, נאר זיי האבן עס אריינגעלייגט אין צוויי פארשידענע הייזער, און ממילא וויבאלד זיי האבן עס אריינגעלייגט אין צוויי פארשידענע הייזער האבן נישט קיין חלק וואס איז משותף צוזאמען, עס איז נישט קיין שותפות וואס זיי צוויי האבן צוזאמען, און ממילא קען איך נישט זאגן אז זיי קענען טראגן דעם גאנצן פלאץ. ער זאגט רב אשי וואלטן זיי עס אריינגעלייגט אין דעם זעלבן הויז ביסטו גערעכט, דעמאלס קען איך טאקע זאגן אז ס'איז איין גרויסע משותפ'דיגע פלאץ און דעמאלס וואלטן זיי טאקע געקענט האבן און טראגן דעם גאנצן חלק, נאר ווייל זיי האבן עס אריינגעלייגט אין צוויי בתים מיט צוויי פארשידענע הייזער, זאג איך אז זיי האבן נישט קיין שייכות איינס צום צווייטן, און ממילא קענען זיי נישט טראגן דעם גאנצן פלאץ. פרעגט די גמרא, כבית שמאי? דיין תירוץ גייט דאך נאר לפי בית שמאי, וואס הייסט דו האלטסט טאקע אזוי ווי בית שמאי, דתניא אונז האבן געלערנט, חמשה שגבו את עירובן, פינף מענטשן האבן צוזאמגעלייגט א עירוב, ס'הייסט מ'האט געהאט לאמיר זאגן א בלאק וואס איז געווען דארטן שכנים, איז אלע פינף שכנים האבן געמאכט עירובי חצירות, נאר וואס ונתנוהו בשני כלים, אנשטאט צו אריינלייגן די עירובי חצירות אין איין פלאץ, אין איין כלי, האבן זיי עס אריינגעלייגט אין צוויי כלים, ס'הייסט יעדער געלייגט זיין זאך וואס האט נאר גענוצט, האט אריינגעלייגט אין א כלי, און איינער האט אריינגעלייגט זיינס אין א צווייטע כלי. בית שמאי אומרים עירוב אין עירובן עירוב, אז וויבאלד ס'ליגט נישט אין די זעלבע כלי, הייסט די גאנצע עירוב נישט קיין עירוב ממילא די גאנצע זאך איז קאליע געווארן, ובית הלל אומרים בית הלל זאגן עירובן עירוב. זעה איך דאך פון דא אז בית הלל שטערט נישט אז ס'ליגט אין צוויי פארשידענע כלים, און ממילא טענה'ט די גמרא, דו וועסט מיר זאגן אז וואס, זיי האבן עס אריינגעלייגט בשני בתים צוויי פארשידענע הייזער, לכאורה דאס איז נאר א פראבלעם לפי בית שמאי, לפי בית הלל איז עס בכלל נישט קיין פראבלעם, און ממילא זאגסטו דיין גאנצע תירוץ גייט נאר לפי בית שמאי, זאגט די גמרא ניין, בארואיג דיך אפילו תימא בית הלל בעצם איז אפילו בית הלל, עד כאן לא קאמרי בית הלל, ווען זאגט בית הלל אז ס'איז נישט קיין פראבלעם לייגסט פארשידענע זאכן אין צוויי פארשידענע כלים התם אלא בשני כלים בבית אחד, ס'רעדט זיך דארטן אז ס'איז געווען צוויי כלים אבער ס'איז געווען אין איין הויז, טענה'ט בית הלל אז די גאנצע זאך איז אין איין הויז אויב אזוי איז נישט קיין פראבלעם און ממילא קענסטו עס אריינלייגן דארטן, מה שאין כן אבל בשני בתים לא, צוויי הייזער, דאס איז ממש צוויי פארשידענע זאכן, אויף אזוי ווייט איז בית הלל אויך מסכים אז די גאנצע עירוב איז נישט קיין עירוב. און ממילא זאגט די גמרא, דיין תירוץ איז זייער גוט, מען רעדט זיך דא אז איינס האט אריינגעלייגט אין איין הויז, דריי האט עס אריינגעלייגט אין א צווייטע הויז, און ממילא אפילו לפי בית הלל וואס זיי בעצם טענה'ן אז צוויי כלים איז נישט קיין פראבלעם, אבער וויבאלד ס'איז צוויי פארשידענע הייזער, אויף אזוי ווייט זאגט בית הלל אויך אז ס'העלפט נישט, ממילא דאס איז די סיבה פארוואס מען קען נישט טראגן די גאנצע פלאץ, אז וואלטן עס אריינגעלייגט אין איין הויז, ביסטו גערעכט, וואלטן זיי געהאט א עירוב, ממילא קומט די גאנצע זאך צוזאמען. נאר דא וויבאלד זיי האבן עס אריינגעלייגט צוויי פארשידענע בתים וועט אפילו בית הלל מסכים זיין, אויף אזוי ווייט העלפט עס נישט, ממילא קען איינס נישט אריינטראגן צו דריי און דריי קען נישט אריינטראגן צו איינס. זאגט די גמרא ווייטער, אמר ליה רב אחא בריה דרב אויא, האט רב אחא געזאגט צו רב אויא לרב אשי, האט רב אחא בריה דרב אויא געזאגט צו רב אשי, לרב יהודה קשיא, איך וועל דיר פרעגן א קשיא סיי לפי די תירוץ פון רב יהודה, וואס ער האט געזאגט אז די מיטלער האט ארויסגעגעבן צו די זייטן, און לרב ששת קשיא און אויך אזוי ווי רב ששת איז זיין א קשיא וואס ער האט געזאגט אז די ביידע פון די זייטן האבן פשוט אריינגעלייגט אין צוויי פארשידענע בתים. זאגט די גמרא אזוי, לרב יהודה קשיא לפי רב יהודה וועל איך דיר פרעגן, דאמר וואס איז געווען זיין תירוץ לאמיר זיך דערמאנען, כגון שנתנה אמצעית עירובן בזו, ועירובה בזו, די מיטלער איז געגאנגען און האט גענומען זיין עירוב און האט עס ארויסגעלייגט צו איינס און די מיטלער איז געגאנגען און געלייגט זיין עירוב צו דריי. זאגט די גמרא, פארוואס איז יעצט נאך אלץ שווער? וכיוון דערבה אמצעית בהדי חיצונה, די מינוט וואס דער ערשטער איז געגאנגען, ס'הייסט ער האט געמאכט, דער מיטלער איז געגאנגען און געלייגט זיין עירוב לאמיר זאגן אין הויז נומער איינס, אין די חצר נומער איינס, אויב אזוי, הוה ליה חדא, ווערט עס דאך יעצט אזוי ווי איין פלאץ, דאס הייסט, צוויי מיט איינס איז יעצט געווארן איין גרויסע פלאץ, אזוי מ'זעט די בלויע ליין. יעצט וכי הדרא וערבה בהדי אידך, די מינוט וואס צוויי גייט און לייגט ער זיין עירוב אין דריי, אויב אזוי שליחותא עבדא, מאכט ער דאך די שליחות פון נומער איינס, און ממילא קומט אויס אז די גאנצע פלאץ ווערט איין גרויסע פלאץ. דאס הייסט, די גמרא טענה'ט אזוי, אויב זאגסטו מיר אז די צוויי איז געגאנגען און ער האט געלייגט א עירוב אין איינס און ער האט געלייגט א עירוב אין דריי, יעצט די מינוט וואס ער האט געלייגט זיין עירוב, די ערשטע עירוב איז ער געגאנגען צו איינס און האט עס אריינגעלייגט דארטן, איז פשט איז איינס מיט צוויי זענען געווארן איין גרויסע חצר יעצט, און ממילא יעצט ווען ער גייט און ער מאכט די עירוב מיטן דריי, פשט מאכט ער די שליחות פון איינס מיט צוויי, אויב אזוי קומט דאך אויס אז די גאנצע פלאץ ווערט איין גרויסע פלאץ, און ממילא וואס זאגט מיר די משנה אז מען טאר נישט טראגן איינס ביז דריי, לכאורה לפי דיין תירוץ רב יהודה וואס דו זאגסט מיר אז די מיטלער האט געמאכט די גאנצע עירוב קומט דאך אויס אז די גאנצע פלאץ איז איין גרויסע פלאץ, און אויב אזוי אוודאי מעג מען יא טראגן. ממילא דאס איז געווען די ערשטע קשיא וואס ער פרעגט לפי רב יהודה. און ממילא פרעגט ער ווייטער, לרב ששת קשיא, לרב ששת וועל איך דיך אויך פרעגן, פארוואס ווייל תהוי כחמשה ששרויים בחצר אחד, לכאורה, די דא וועט דאך אויסקומען אז וואס, אזוי ווי חמשה ששרויים בחצר אחד, די פינף מענטשן וואס האבן געזאגט אז וואס, זיי וואוינען איינער אין איין פלאץ, איז די מינוט וואס איינער מאכט נישט קיין עירוב ושכח אחד מהם ולא עירב, טאמער איינער פון די שכנים מאכט נישט קיין עירוב, דאסירי אהדדי, ווערט דאך אסור איינס אויפן צווייטן, און ממילא פרעגט ער אים אזוי, דא האסטו דאך געמאכט אז וואס, דו זאגסט דאך אז איינס האט אריינגעלייגט אין איין הויז, און דריי האט געלייגט אין א אנדערע הויז, יעצט די מינוט וואס איינס מיט צוויי האבן געמאכט צוזאמען א עירוב קומט דאך אויס אז בעצם זיי זענען געווארן שותפים, איז די איינציגסטע פלאץ וואס דריי ווען ער לייגט אריין זיין עירוב אין צוויי האט ער אויך יעצט א חלק אין צוויי, ממילא קומט אויס אז איינס מיט צוויי לאמיר זאגן זענען איין סעט, און דריי איז נאך איינער וואס קומט צו יעצט, אבער די פראבלעם איז וויבאלד דריי האט נישט געמאכט זיין עירוב אינעם זעלבן הויז, איז פשט איז איז זיין זיין חלק האט ער נישט צוזאמגעלייגט מיט איינס און צוויי חלק, אויב אזוי נישט נאר אז ער זאל נישט קענען טראגן ווייל ער האט נישט געלייגט זיין עירוב אויפן ריכטיגן פלאץ, אבער ער איז דאך א שטיקל מאן דאמר דא, און ממילא וואס קומט אויס אז ער איז נאר מחמיר אויף די אנדערע צוויי אויכעט, און נישט נאר אז ער זאל נישט קענען טראגן קיינער זאל נישט קענען טראגן אינמיטן, ווייל ער מאכט קאליע פאר איינס מיט צוויי איז אזוי ווי פינף שכנים, וואס איינער פון זיי האט נישט געמאכט קיין עירוב, וואס טאמער איינער פארגעסט צו מאכן עירוב מאכט ער קאליע פאר יעדעם איינעם, און ממילא זאגט ער אים כ'האב א קשיא אויף רב ששת אויך, דו רב ששת ווילסט מיר ענטפערן אז וואס אז. יעדער איינער לייגט פאר זיך נאר אין צוויי פארשידענע הייזער, טענה'ט ער, דו מאכסט נאר קאליע פאר יעדער איינעם און לפי דיך העט אויסקומען אז זיי זענען נישט א סעט צוזאמען, זיי האבן נישט געלייגט דעם עירוב אויפן זעלבן פלאץ, אבער יעדער איינער איז א שטיקל מאן דאמר, און ממילא קומט עס אויס אזוי ווי פינף שכנים וואס איינער האט נישט געמאכט, ווייל די עירוב וואס דריי לייגט אריין דארטן, ס'העלפט אים אויף קונה זיין דעם פלאץ, אבער ס'איז נישט אין זעלבע כלי, ס'איז נישט אין זעלבע הויז לפי בית הלל, און ממילא קומט דאך אויס אזוי ווי פינף שכנים, און וואס איינער האט נישט געמאכט קיין עירוב קומט אויס אז יעדער איינער וועט זיין אסור צו טראגן דארטן. זאגט די גמרא, אמר ליה רב ששת, האט רב ששת אים גענטפערט, לא לרב יהודה קשיא ולא לרב ששת קשיא, איך האב געהערט וואס דו זאגסט מיר, אבער דיין קשיא איז נישט לפי רב יהודה און נישט לפי רב ששת, איך וועל דיר פארענטפערן. זאגט ער אזוי, לרב יהודה לא קשיא, לפי רב יהודה איז נישט קיין שווער קשיא, פארוואס? ווייל כיוון דעירבה לה אמצעית בהדי חיצונית, וויבאלד, אונז אונז האבן דאך געזאגט אז וואס? דא איז געווען די מעשה אז די מיטלערע איז געגאנגען און געלייגט די עירוב פון מיטן געלייגט אויף איינס, די מיטלערע איז געגאנגען געלייגט די עירוב און געלייגט אויף דריי, און ממילא זאגט ער אזוי, וויבאלד ער איז געגאנגען כיוון דעיברה לה אמצעית בהדי חיצונה, ושתיים חיצונה בהדי הדדי לא עירבו, די איינס מיט דריי האבן זיך נישט געמאכט קיין קיין עירובי חצירות צוזאמען, גליא דעתיה, מיט דעם אליינס וואס זיי מאכן נישט קיין עירוב צוזאמען, ס'הייסט איינס מיט דריי מאכט נישט קיין עירוב צוזאמען, נאר צוויי געמאכט מיט איינס און צוויי געמאכט מיט דריי, איז גליא דעתיה מיט דעם ווייזן זיי קלאר דבהא ניחא ליה, מיט אים ווילן זיי מאכן, ס'הייסט איינס מיט צוויי זיי ווילן מאכן דעם עירובי חצירות, דריי מיט צוויי ווילן מאכן זיין עירובי חצירות, ובהא לא ניחא ליה, מה שאין כן איינס מיט דריי ווילן נישט מאכן קיין עירוב. דאס מיינט די גמרא זאגט אזוי, דו וועסט מיר טענה'ן אז איינס מיט די צוויי ווען ער לייגט די עירובי תחומין צוזאמען מיט דריי שפעטער נאכדעם וואס ער געלייגט מיט איינס מאכט ער די שליחות מיט איינס זאגט ער ניין ער קען נישט מאכן זיין שליחות ווייל אויב וואלט ער געמאכט די שליחות וואלט דאך איינס מיט דריי קלאר געקענט מאכן סתם עירוב צוזאמען פון די פאקט וואס איינס מיט דריי האט נישט געלייגט אין עירובי חצירות צוזאמען ווייזן זיי אונז צוויי ווילן נישט האבן קיין שייכות, און ממילא קען נישט צוויי זיין די שליח פאר איינס און זאגן אקעי איך מאך די שליחות פאר איינס מיט צוויי צוזאמען מיט דריי, אוודאי נישט, ווייל טאמער נישט וואלט דאך איינס מיט דריי קען מאכן א עירוב צוזאמען. פון דעם וואס איינס מיט דריי האבן נישט געמאכט קיין עירוב צוזאמען, און זיי ווייזן זיי קלאר מיט דעם, די צוויי זיי מיר נישט קיין שליח, ווילסט מאכן מיט מיך א עירוב נישט קיין שום פראבלעם, אבער דו ווילסט מאכן מיט דריי פאר מיך פאר איינס דאס בין איך נישט מסכים, ווייל אויב נישט וואלטן זיך געקענט מאכן, איז נישט אז זיי זאגן עס קלאר, נאר מיט דעם וואס זיי ווייזן, מיט דעם וואס זיי מאכן נישט קיין עירוב צוזאמען, איז עס גליא דעתיה איז עס אזוי ווי זיי ווייזן אז אונז צוויי ווילן נישט האבן קיין שייכות, און ממילא קען צוויי נישט זיין די שליח פאר די אנדערע. און ממילא זאגט די גמרא, דו האסט מיר געפרעגט א קשיא לפי רבי יהודה, זאג איך דיר ניין, די סיבה פארוואס מען קען נישט טראגן פון איינס מיט דריי איז, ווייל נישט אז צוויי קען נישט זוכה זיין פאר איינס צוזאמען צו אים צוזאמברענגען מיט דריי, פארוואס? ווייל איך זעה קלאר זיי ווילן נישט האבן קיין שייכות צוזאמען, און ממילא דאס איז די סיבה פארוואס די משנה זאגט מיר טאקע אז צוויי מיט איינס זיי קענען טראגן, צוויי מיט דריי קענען טראגן, אבער די חיצוני איז איינס מיט דריי אז זיי קענען נישט טראגן צוזאמען. ולרב ששת לא קשיא, ווי רב ששת זאל איך דיר אויך מסביר זיין דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל אז אם אמרת דיורין להקל, יאמר דיורין להחמיר, ווען זאג איך דיך אז די גאנצע זאך ארבעט דאס איז דווקא להקל, צו זאגן אז דריי באקומט א שייכות דארטן, דאס קען איך זאגן דאס איז להקל און ממילא צו קענען טראגן פון צוויי ביז דריי, דאס קען איך טון, אדער פון איינס מיט צוויי, דאס קען איך טון, אבער צו זאגן אז דריי ווערט אזא גרויסע באלעבאס דארטן, און ער ווערט אזוי ווי א בן חצר אויף להחמיר אויף צו אסר'ן פאר יעדער איינעם, אזוי ווייט קוק איך אים שוין נישט אן, ווייל בעצם זיין פלאץ באלאנגט דאך צו דריי, און ממילא זאגט די גמרא ווען זאג איך אז איינס, אז ווען זאג איך אז א שכן קען קאלע מאכן פארן צווייטן אויב ער האט נישט געמאכט קיין עירובי חצירות, דאס איז נאר ווען זיי זענען למשל יעדער האט א הויז, יעדער האט א שייכות צו דארט און איינער וואס האט נישט געמאכט קען מאכט ער קאלע פאר יעדער איינעם, אבער דא וואס דריי ברענג איך אים נאר אריין לקולא, דאס הייסט כדי אים צו קאנעקטן צו דא, ער זאל קענען גאר קאלע מאכן פאר יעדער אנדערעם, דאס זאג איך שוין נישט, און ממילא איז זייער גוט פארשטיי איך די משנה. אז איינס מיט צוויי זיי קענען טאקע טראגן, צוויי מיט דריי זיי קענען טאקע טראגן, אבער שנים החיצונים זיי קענען נישט טראגן, ווייל זיי האבן נישט געלייגט קיין עירובי חצירות צוזאמען אין איין פלאץ.